Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Hey! Na, apay akasla aburido talangam. Anya ti pampanunutan? Ay, pasaray lakit adama po kaw ading wano alikamenda. Umay da mo iyo man amin kanya kun. Kaya't naasawan nga agtalek na iti kabailam akas kapitan. Tas ikakat nga rod ti kapitan. Ay, biro kan damat ko man Saan asyak ti pangibagaan da? Ay, di ka man, Inteng. I-report da nga rod kan ka no ada mapukaw nga alikaman. Wano, dingwan da. Ay, kasano kat pati batya? Kasirula, kurikor, Na, tinidor, kutsara, na, sapatos ti kabalyo. na, Ibagada pa'y lakanyak at tinakaw da kanaw. Oho? na. Ay, saan kan nga agreklamo? Kunakmanan, Inteng. Ayan na nga iti side mirror to yung motor ka. Ingnalam sa amat, tataba daw. Ay, di ka man nagpabasol ko harag. Ano nga, iti side mirror mo. Nagdakkel ti sarmeng ija balay. Sika lang amin ti adda di tao eh. Adda mo't itay pinanawak. Nga maapay nga itang agsublihan kat awam mo't yung side mirror ti motor ka. Pagan anok da ita side mirror. Ang mga no pinagayayaman kit ti ubing Ay, awanan ti side mirror. Ang mga mo no natinag. Ta karag-karag mo da ita motor mo. Ha? Dandan nagsisina ti karkarmana. Imbag ka ti adda makon na ang motor na ato martaray ngam ti awan na pulaos. Di taha ka man langay. Ay, sino nga ta tinangala ako na iti side mirror na. Saan nga ta pinagayayaman nga agpaiso ti ubay? Apay anak kami suot ka kwarog. Ada ka di parikot ba? Kasanaw, inala dati side mirror ti motor ka. Sino tinangala? Ay naglokon? Agraman side mirror, alaan da pay. Itataba dong tinadanon ko dyan nang iparking nga kiti motor ka. Ingam ko na nakitdain nga mga nuubing ka no tinangala. Kanimbaga na pa akarag-karag ka no ti tricycle ka. Ayun na yan. Pay nga ta nga adda agala iti di na ko kwa. Ungarod kagawad. Dahil ti may sa parikot dito'y barangay tayaw. Ay, oo na yan. Ngam padasam akitaan iji balay mo Amangan mo addamot iji ti side mirror mo. Saan ka di nga nyawid mo ti tricycle mo, takunam atarimaana. Saan ka di aday ta? Tibiro-biro ka ma side mirror mo, kuwaraw. Ay, kinabawam sa amay. At dagayam dito'y balay mo. Agpabasol ka ba Ladingitag tataba daw. Kas lang amin na isublik ti side mirror ko, hindi nagtarimahan na ti tricycle ka. No adda mapukaw, wenno di tay makita agamay. Sa pulen pa'y nga umuna, sakbay nga agpabasol. Surya talaga, tataba daw. Ay kaya't agpainom ka man nga raw, kuwaraw. Itay pa makin inumakay. Nalamis ka niya danon ti kayat yaw. When now? Arak ti kayat ko asawain. San kita danom? Ala, agpainom ka. Impabulod mo ka di tibatya ba daw? Awan mo't ijay pangikab-kabila. Awan may timpapabulod ko abat ya. Ang mga no sa bali may tinangikabila. Apay kumangay asabali ako nam. Ipaklub ko dito'y sikiganti balay numalpas ko nga ramatan. No yung kabel mo dita, di adda ko madita ko naman ang ikabilam. Kasla ni Kwaraw, nga da ije balay na ti side mirror, kit ibaga na nga da nangala. Awan mga road. Ang mga nuadamo ng takaw. Ay kat kita ang paitaglawlaw sakbay nga ibagam nga da nagtakaw. Ay, inakman nga rod ijay ayan tinagbalay bayak. Ang mga nunabatik ijay. Gubata nga man iti noodles. Mapukpukaw nga minti pustisyok. Jak makangal-ngal. Anya, pustisaw, mapukaw. Win nga round. Sapay nanghina ti pustisaw. Inakibaga ka ni Kapitan, tatulungan da ka bang sapul iti pustisyok.
Sa dino kumanga, iti pangsapulan nyo, iti postisa, manang. Ijay balay mi kagawad. Wano. Ang mga nuin na, lati karuba may. An-anwanda nga iti postisom. Ay, no ngay kayat dakla arabakan. Wano pagayayaman dati postisom. Si kamot day tamasabat ko, kaka. Ay, malagip ko. 5 bas kay di balay medical man. Saan ka day? Apa inulima basak ijay balayaw, kaka. Pustisok siya mo't day tadakan ka. Ha? Kasano ko mga adda kanyak ti pustisaw? An-anwag ngay ti pustisaw, kat addamat pustisaw. Kita man day ta pustisaw. Ada pang bigbigak ka ti pustisaw. Aha, oray awan pustisaw. Jak lakit di kayat ti agsublat iti pustisaw. Apay, mabalin aya akas lalupot. Masapol amarukod ti pustisaw. Basta mapanak ka ni Kapitan. Ibagakan ko na asika ti atap ka na nga la iti pustisaw. Di takan. Na, pimanawang ti agkabaw abakag. Ay, talagang agkabawan. Nagsarita kayo mat kanimanang Sabel, Maray. Anya timbaganakan ka? Ibaga na ki, din na pustiso na kano to'y pustisok, maray. Mabalin ayamot ang masublat ti pustisaw. Dahi tangarod timbagakan kwa na. Anya nga iti kunana. Mapan na kano ibagakin ni Kapitan nga inalak ti pustiso na. Ay, agkabawa talagan. Tas si Kapay tinagkakabawan na. Ngarod saan mo't mamati ni Kapitan at tinakaw ko ti pustiso na ako, nana. Day, anya ti pagkakatawaan nyo, kukumare. Ay na, ni man kakasabel maray. Imbaga na nga inalak kano ti pustiso na. Pustiso! Kasano nga inalam ti pustiso na, marituyag. Jakman ammo iti day di abakag. Kursunada nan samot ti pustisaw. Iso ako na akukwa na kanaw. Ay, pasensyaan yon. Di na amo ti sasawon na, tagkabaw kat ngarudan. Engem, addamat dagiti kanito amayat ti panunot na. Limpyumot no daduma. Ada siguro gundaway ako maro kat agpukaw tilagip na. Ay, anyat imayam tayong karigatam ti imay dito yung barangay hall, kaka. Umay ko ireklamo ni Tuyang Kapitan. Inala na ti pustisak. Anya? Ay, agure ka man? Anun na ngay matipustisom ko ma, kaka. Kumarim ka day, iso nga isakit mo. Inala na kunak lang arudan. Ay, nakitang mainala na. Iso lang ti 5 basta di balay medical man, Kapitan. Ayawan sa balen. E di nagsabat kami. Nakitak ti pusti so kasuot na. Ay, kastoy na kaka. Ay, ti pustiso kat masapol ama erokod, sakbay asumrek iti ngiwat, yakin ngiwat. Oh. Sulakit di day jay, Kapitan. Ay, ijay ka di balayo ti nakapukawam iti pustisom? Word, Kapitan. Mayat matipupuyugan nyo kinianggail, apong sabail. Ay, kadwaon na ka no, magbiro kiti postisok. Anya? Pustisaw? Mapukaw ayamat ti pustisaw, no adda di tangiwat mau. Inikat ko dinalpasa ka nangan. Ngam idilimabas ni Tuyang, nagpukawan dya pustiso. Nakita yo ka di ti panangala na. Ay, isula ang tinapalabas ko dya rubayan, may. Isu nga, intayaw ni balay ko. Sa pulan tayo ti pustiso. Ngam masigurado, nga awan ijay, taadan ka ni Tuyang. Day, sumungad mat da enteng ken kwarog. Kadwa da ni kakasabel.
Umay da ka di kitaan ti pustisaw. Agkabaw at talaga day tabakal. Pagtatakawon na din iti pustisaw. Ang mga numapanda iti balay ni kakasabel. Unsamot ko kumaray. Simya si damot iti kalsada. Nagpababada mag. Ay, day takat agbiro kan iti pustisaw. Imposible amamati ni Kapitan at tinakaw ko ti pustiso na. Nakurso na dahaan na ti pustiso, maray. Day taki din nagsublat iti pustisa. Oray awan mo't Ay ita, ibagam no sa dino tinangi kabilam iti pustisom sakbay napukaw. Ay lagi pa kaka. Jack moten malagip, Kapitan. Ipalubos mo ka di kitaan tayo ti unag ti balay mo. Ay atap no masarakan tayo ti ayan ti pustiso. Ngam kasan no masarakan tayo no adamotan kan ni Tuyang. Ay agbirok tayo pa sakbay pabasulom ni Marituyang. Nababamot na ito'y lamisan nyo, apaw. At daka di aso yaw. Saan mo pabasulan ti asaw? Tadi na mau ti agpustisaw. No ngayong pagarup na ato lang, iso ngayong tangalnan. Adawat nga agpay supitak asinan tugot ti aso dito'y datar. Sulutan tayo titugot ti aso, apaw. Ang mga noada nang ipanan na. Di namot makanday day ta plastic mate. Da kayo, ti mang suraw, tanay. Nabanugak anag na manipod iti barangay hall. Amuyo matan ti bumakad. Naglaka mabanaw. Makakatawa. Tay pilit na. Ngayon nala ni nanatuyang ti pustiso na. Ay, pati pustiso may dapay ibaga kanya mo no mapukaw. Agyaman ka tatalkenda ka. Kunan yan tibanang. Saan ko maapati pustiso mo ita? Nagbirimats nagkasang no kasta. Pasit siguro ati kinakapitan mo day tanang kail. Anos de. Barbarang le ako nada. Ay, una yan day ta. Anos lay. Barbarang lay. Ay, makitam ka din noan niya ti kagatan ti aso. Tulang matangkail. Ay, Sana pustisaw. Ay, agsublita nga ron. Dita balay ni kakasabel. Tulang magayam ti intangal ti aso. Saan pustiso? Una yung lakit din ta pustisaw. Ipabirok na pa'y kadata. Ay, no saan lang agkabaw. Uray ipilit na nga ipabirok. Masaduta. Ay, narigat. Apayan ti agkabawang kail. Ay, uuna. Ay, nasa umon. Ay, no saan nga agkabaw ako nak. Pagong takto pa'y ipabirok na pa'y lang ti pustiso. Nasarakan nyo ka diti asaw, Kapitan. Ada ka di kadkwan at ipustisok. Ay, nasarakan mi di asaw. Ngam, saan mo't pustiso ti intangal na. Ay, no di ka tulang. Tulang. Ayan ngay nga ron ti pustisok. Na, Kunaktumot nga iso ti adakan ni Tuyang. ay saan nga rod? Masigurado ka sa bali ti adakan ni Marituyang pustisaw. Pagkunaam mo ta sa balay. Sapay nagngin at ipinangbayad ko iti na dya pustisaw. Tain lakok pa iti maysa kadagiti alahas ko. Ay, saan nga min atila pangikabkabilan nyo iti pustiso yu kaka? Ito nanginam ngagpaiso ti pustisaw. Masarakan da nga ta ti pustiso ni kakasabel. Sapay kumaa, tadi na ibaga nga isuday ti pustisaw. Kas jayak to nga tamat, intun madanon ti panagkabaw ko. Sapay ko mata sa anak to matakas jay. Ay, jag papabasol no ada saan ang makita agamay. Ay, di tay amaw no anya ti pagbanagan tayo. No da tayo matikas jay. No madanon ti kas jay atawon tayo. Ayad adayom kumaapaw. Sapay saan amakaan anos ni badungkaw. Saan kayo pa'y kumaapumanaw, Kapitan? Birokan tayo pa'y ti pustisaw.
Ay malamin kayo kadita apay anak ka-jacket kayaw. Kano nagpudot mo ti panawan kaka. Dadakkel nga minti bulsa na gito ya jacket ka, kapitan. Ay, Ibulsak ti kayat ko nga ibulsa. Ay kasjay. Ay kuha kaka. Mabalin ka utag ti bulsa na. Ha? Ah. Kautag pa, ang mga noda karga na nga importante. Siya kumatimang kautan Ay, anya da ta inruan mo? Ay, pustiso! Ay, nay, jay mo't gayam postisok na itaw, kapitan. Ay, sus. Ada gayam iti bulsa. Adagayam iti bursam ko tila mapapabasol maaw. Ay, pasensyan, kapitan. Kunak nga may, no inala ni Tuyang. Inton maminsan, di kag pagpabasol no di mo nakita. Wan, kapitan. Santon, ama ulit. Enteng, nasarakan nyo ka di ti postiso ni Kakasabel. Damot ije bulsa na. Tila mapapabasol na ng impulsa na gayam. Binambanog na kami laka ni Kwarong. Ay, ano sa mon, Enteng. Trabahom dayta. Di ka di maragsakan no ado ti agtalak iti kabailam. Awata kung ti pagrebengak kas kapitan. Ay kastaman, Enteng. Iso asaan ka nga agreklamo no ado ti yumandaken ka aparikot ti kabarangayan. Ay, wunin. Kastoy gayam ti pagrebengan ti maysa a kapitan. Masapol asi pupudno nga agsirba. Good job, kapitan! Tasi pupudno ka nga agserbe, iti ka barangayam. Ngam sakbay na, kaya't may mga nakablaawan da Madam Jamil Kapiling, ditang kamanggaan virak itogon Benguet. Kastamat kin ni Benny Fernandez dita Santo Rosario, Baguio City. Ken ni Love dita San Vicente, Baguio City. Ken kada kayo aminan apo, anang ayat adumdum nga kadagiti drama mi. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.